Ojo si tu moto suena hacia al poner cambios. Puede ser porque esta pieza está desgastada. Como esto hace que el embrague y el eje primario se muevan mucho. Pon en comentarios si sabes qué pieza es. Presta atención al video que te enseño paso a paso cómo reemplazarlo correctamente. Saber hacer este tipo de reparaciones es esencial para garantizar la vida útil de tu moto. Por eso quiero invitarte a que te sumes a nuestro curso online, donde te ayudaremos a aprender mecánica de motos desde cero. Lo mejor de todo es que tendrás la ayuda de nuestros ingenieros, expertos a la orden para cualquier duda que tengas solo. Ve al link de nuestro perfil para empezar ya, pero apúrate que se nos acaban los cupos con el 85% de descuento.